Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 biangrei thlep ni 17 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Farm Bawl ka si. Chinram Mindat peng Circle 1 hmun pakhat ah sac nih nizan May ni 16 zinglei suimilam pakua le cheu hrawng ah vanlawng in bomb an thlak ṭhan nain tualchung mi thi le hliamtuar an um lo kong tualchung mi nih an chim. Mindat peng tualchung mi pakhat nih cun sac nih vanlawng in bomb lung hnih an thlak i pakhat lawng a puak, a dang pakhat cu a puak lo. A dang a pahnih in tlanglo ah an tla veve tiah a chim. May ni 15 zinglei zongah khan Mindat peng Circle 1 chung khua pakhat ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah kum 13 siangngakchia pakhat le kum 40 nu pakhat an nunnak a liam i minung 11 hliam an tuar. Sianginn tel in umnak inn 40 leng a rawk tiah Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih May ni 15 zan ah an thanh. Sac ralkap an um ti lonak Mindat peng chungah sac nih nifatin in vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak ruangah tualchung mi har an tong i minung hawi cung zawnruahnak he bawmhchanh an herh tiah Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih an langhter. Paku ramṭhen Ṭawng U peng Kani khuakomh Kumi Naing khua ah rallam sialmi sac ralkap nih tualchung mi 20 hrawng an tlaih hna i a tlaih a tongmi chungah mino pahnih cu an thah hna tiah tualchung mi nih an chim. May ni 14 ni ah khan sac ralkap 200 hrawng cu Kumin Naing khua rallam sial in an lut i phungki sianginn ah umhmun an khuar. Sualnak ngei lo tualchung mi cu a ruang um loin an tlaih hna i mino pahnih an thah hna tiah an chim. Fak tuk in an hrem hna ruangah May ni 15 ni ah khan an holh kho ti lo i May ni 16 ah an pahnih in an thi. An tlaih hna le cangka in an hremmi hna an si. An ruak hi tyre he an khangh hna zumh a si. Rallam sial in khuachung an phanh bak ah an tlaihmi hna an si tiah tualchung thonglaknak hrampi nih an chim. Sac ralkap pawl cu khuachung phungki sianginn i an um hnu tlawmpal ah phungki sianginn pawng i a ummi cheukhat, phungki sianginn hmai ah motorcycle in a kalmi cheukhat le khuachung ah a ummi cheukhat tiin Kumin Naing khuami 20 hrawng an tlaih hna i mino pahnih cu an thah hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Chawng U peng ah kahdohnak um lo bu ah sac ralkap nih Chawng U khuapi in nihnih chung pehtlai in hriamngan an kah ruangah sualnak ngei lo tualchung mi nunnak a liam kong tualchung mi nih an chim. Chawng U peng penguk zung ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl nih May ni 15 zan suimilam 9 hrawng ah hriamngan lungthum an kah i lunghnih cu Ngalungṭin khua i a puah ruangah tualchung mi panga nunnak a liam tiah an chim. Hriamngan khennak in nunnak a liammi hna konglam hi dikthliar cun ka hngal lo nain pa pahnih le nu pathum an si. Caw pakhat zong a thi i umnak inn hra hrawng a kaang tiah Chawng U peng tualchung hriamtlai phu in ralkap pakhat nih a chim. Sac ralkap nih hriamngan an kahnak Ngalungṭin khua cu inn thongkhat hrawng a umnak a si i Chawng U peng thlanglei ah a um. Chawng U khuapi he mengruk hrawng aa hlat tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nizan May ni 16 chun hnu suimilam 1 hrawng ah Chawng U penguk zung in sac ralkap nih Beijing sang chungah hriamngan lunghnih an kah i umnak inn chung a puah ruangah nu pakhat nunnak a liam i a dang pathum hliamfak ngai an tuar tiah tualchung mi nih an chim. May ni 10 ni zongah khan Chawng U peng Tungpan Hlah khua ah sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi pathum nunnak a liam i a dang pathum hliam an tuar tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Tabaihcin peng ralzaam an i dornak camp pakhat ah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak ruangah tualchung mi pahnih nunnak a liam i minung pakua hliam an tuar tiah tualchung mi hna nih an chim. May ni 15 zinglei suimilam 9 hrawng ah Tabaihcin peng Mengkua khua le Lanlecit khua kar i a ummi ralzaam camp ah sac nih raltuknak vanlawng pakhat in bomb lung hnih an thlak tiah an chim. Sac raltuknak vanlawng bomb thlaknak ruangah hin ralzaam camp a nganmi pathum a rawk i a hme deuhmi camp zong an i rawk tiah Tabeihcin peng tualchung mi pa pakhat nih a chim. Sac vanlawng bomb thlaknak ruangah cun ralzaam camp ah a ummi kum 60 hrawng upa pa pakhat le nu pakhat nunnak a liam. kum thum ngakchia pali, kum 60 leng phungki pakhat, kum 50 hrawng pa pathum le nu pakhat tiin minung pakua hliam an tuar i kum 50 hrawng pa pakhat hi a hliamhma a fak ngai tiah theih a si. May ni sarih le ni hra ni ah Tibeihcin peng Zayakun khua le Richue khua ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi pahnih nunnak a liam i minung 16 hliam an tuar. A luancia April thla chung zongah khan Richue khua le Lehcia khua ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi 40 leng an nunnak a liam. State Administration Council SAC vanlawng bomb thlaknak ruangah Yakhan ramkulh ah nithum chung lawngah tualchung mi pakul an thi tiah AA nih thawng an thanh. May ni 33 in ni 15 tiang SAC nih ram Yakhan ramkulh hmunkip ah vanlawng in bomb an thlak ruangah Cohjaw ah minung pariat, Yatehjawng ah minung 12 tiin minung pakul nunnak a liam. Cohjaw ah minung 14 le Yatehjawng ah minung 23 tiin minung 37 hliam an tuar. May ni 15 chun hnu suimilam pahnih hrawng ah sac nih Cohjaw khuapi ah raltuknak vanlawng in bomb lung hra leng an thlak i tualchung mi panga an nunnak a liam. Minung pakua hliam an tuar i May ni 14 chun hnu suimilam pathum le minute 15 ah Cohjaw khuapi chungah raltuknak vanlawng in bomb an thlak ṭhan i tualchung mi pathum an thi i minung panga hliam an tuar. May ni 33 zinglei suimilam pahra le minute panga ah Yate Cawng peng Ṭhun khua hlun ah sac nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi 12 nunnak a liam i minung 23 nih hliam an tuar. Sac vanlawng bomb thlaknak ruangah Cojo khuapi ah umnak inn 20 le inn sarih a rawk. Yate Cawng peng Ṭhun khua hlun ah a ummi umnak inn 30 le inn khat a rawk. Nithum chung lawngah hin umnak inn 50 le inn riat a rawk tiah theih a si. Lihnin har ton lio a si caah kahdoh kan ngol chung i thlakhat kan pehsoh rih tiah sac nih ramdang mi hna hmuhnak ah aa dawhnak in thawng an i thanhter i Myanmar ram hmun kip ah vanlawng in kahdohnak an tuah i bom an thlak ṭhiam ruangah sualnak ngei lo tualchung mi a bubu in an nunnak a liam. Yakhan ramkulh Mimpia khuapi rak lak lio ah AA nih an tlaihmi hna sac ralkap an chung le minung 200 leng an thlah ṭhan hna kong AA nih an thanh. Yakhan ralkap AA nih nizan May ni 16 ni ah an thlah ṭhanmi hna cu ngakchia 130 le nu 95 an si i an zate ah minung 225 an si tiah AA he naihniam in a ummi hna nih an chim. Sac ralkap an chungle pawl cu AA nih an thlah ṭhan cang hna. A hnu deuh ah thlah ṭhan dingmi zong an um. A hlan deuh i an rak thlahmi hna zong an um. Hi bantuk an tlaihmi hna pawl hi cu phung he aa tlak ningin an kalpi ko hna lai tiah AA he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. AA nih hin Yakhan ramkulh Sittwe, Cohphiu le Manawng telh loin khuapi dang cu an lak dih cang. Khuapi lak kahdohnak ah AA nih sac ralkap a thong in an tlaih hna i Brigadier General pali zong an i tel. Cu pinah sac ralbawi ngan cheukhat le an kuttang ralkap tam ngai an thi tiah theih a si. Karen ramkulh Thailand Myanmar ramri ah a ummi Mela sac ralkap sakhan cu KNU nih an lak hnuah Thailand ram ah a zaammi Myanmar ralzaam 510 cu an umnak ah an kir kho ṭhan cang tiah Thailand ram hrambunh thawngzamhnak nih an thanh. Nizan May ni 16 ah Thailand Myanmar ramri ah a ummi Mela sac ralkap sakhan cu KNLA le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak hnuah nihin May ni 17 ah Thailand ram ah a zaammi Myanmar rammi 510 cu an umnak inn ah an kir ṭhan cang. Ramri i kahdohnak a chuak mi ruangah Thailand ram ah chikkhat ralzaam in aa dormi Myanmar rammi pawl cu Thailand cozah nih umnak le eidin tirawl an pek hna i nihin i Myanmar ram lei an kir zongah Tawngcin tivapi tiang an thlah hna. May ni 33 zanlei ah KNU le PDF ṭangṭi phu nih Khahmah 24 Battalion ṭa le sac ralkap sakhan an lak hnuah nizan May ni 16 Zanlei ah Mela sac ralkap sakhan an lak chap. KNU nih a luancia March, April le May thlacan cio hrawng tiangah Thailand Myanmar ramri ah a ummi sac ralkap sakhan paruk an lak cang tiah theih a si. Ṭa-ai ralkap KNLA nih an ukmi Sian ramkulh chaklei Kutkain peng ah thil a zuarmi nufa pahnih cu misual nih an ramh hna i chiat sing 50 hrawng le phone pali an chuh hna tiah theih a si. May ni 15 zanlei suimilam 4 hrawng ah Tetkanaing khua lei ah thil a va zuarmi nufa pahnih cu Tekkanaing le Manjia khua kar ah meithal aa tlaihmi misual pathum nih meithal in an kah hna i tangka le phone an chuh hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Tekkanaing khua lei ah thil a zuar i kutkai ah tisik an hnah caw dingin a kalmi nufa pahnih hna cu Tekkanaing le Manjia khua kar ah meithal aa tlaihmi misual pathum nih an mawṭaw ke voi nga hrawng an kahpiak hna nain voi hnih lawng an khen. Minung cu an him nain tangka chiat sing 50 hrawng le phone pali tu cu an chuh hna. Khuatlawngmi pahnih phone zong aa tel tiah tualchung mi pa pakhat nih a chim. Hriamnam he mi a ramhtu misual pathum kong cu TNLA sinah an chim i phungning tein dantat dingah phunglam lei a tlaitu TNLA nih an kawl cuahmah hna tiah an chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.